dale jalón como te enseñé. Uy, un tiburón. Oh, sí, era. Ay, está bien chiquito. Sí, está bueno. Era que es como el pelucón y el otro. Con su guasaca. Aquí andamos sentadas como homeless con... Me da risa el del Miguel, mira cómo anda. Ay. How beautiful is this book? It's so calm. Guys, I'm in the car waiting for my mother. She came to the bank, to the Wells Fargo, to the Bank of America. I'm dying of hotness. What the fuck is going on with this weather? Está súper calientísimo. Oh my god, no se aguanta. Ni con el pinche aire acondicionador a todo lo que da se me quita. Es que quema macizo el sol y a mí me está pegando macizo por lo negro. Traigo pantalón negro. Oh my god, siento que estoy con pinche lumbre. Again, burning. Dijo Rorro, ya se va a hacer. Dijo, ya no me voy a ver. Ni la mires, porque no se va a ir para allá. A mi cosita bonita, Aguas con las escaleras. Buñuelos, que vamos a comer. Hey guys, so what the fuck happened to me right here? Look at this shit. It's like hella red. Ew. No. So guys, I drove my sister over. You did not drive. Bitch, stop and stuff. She has the house keys, and she thinks it's the car keys. Yeah, it is. Hey papi. You know what Dile qué quieres. You know what I saw? ¿Querías eso? Or should we just get Una lotion. Enséñale así. Paw we can get Patrol. everything large and put it inside? He wanted that lotion from Paw Patrol. We came to see what we like and to get some Starbucks. ¿Vas a querer Starbucks, papá? No, okay. I got my money. Oh, then we here, Daddy. Santi, no te malpasas con tu paletita y tu bebida. And then Anna's drink. What's up, Anna? Santi. Just here drinking my shit. Are you scared? No. Okay, so if I leave you alone right here, you won't be scared. Yeah. Exactly. That fucking hang. Oh my god, you guys. Guess what? Esto es algo que tengo que grabar porque mi hermana es muy coda. Llora. Miren, ni me preguntó ni nada y vino acá al Starbucks. Y me anda disparando un Starbucks con un cheese Danish. La S Family Girl. ¿Verdad? ¿Quién tiene? Oh, Danish. We're waiting on our cheese Danish porque de última hora se nos anda antojando. Quintina que anda con hambre. Que le hizo la prueba a mi mamá de mentiras, pero yo creo que es realidad. No, no es realidad, porque ya ando mala. Ya le anda sangrando la cola. We came to Chinese food. I'm probably just gonna get some chow mein and some Hunan chicken and iced lemon tea. I don't know if that's what it's called. But it's from Arizona. It's bomb AFL and super cold because right now it's hella hot. My babe sent me a picture right now. He's at a Rancho de Concord with his like coworker, and they're eating like some shrimp. And girl, that shit looks bomb. What if he wasn't with his coworker? That's a tea. Yumma. Yumma. You know what's yummy? It's me. Nomás con mi cata, provecho. ¿Está bueno? Hermano. Well, no me ponen. Mira, casi se les atora el rollo ahí.
Ajá. Me encanta la calabacita cocida. ¿Qué teléfono? So bomb. Ay, Luis, va. I got an Arizona iced lemon tea. Vamos a probar el pollo. A ver qué tal. También me encanta el repollito. Acaban de salir de las montañas con las viejonas. Ay, Catita, qué hermosa caballerosa. Y te voy a abrir la puerta. Y el... Mira la troca. Ay, ya no seas mamona. ¿Cuál te gustó la? Mira, que le gustó la que... Esa negra. Que le gustó esa que trae tío Bendo. No es cierto. Aquella negra. Hi, tío. Hola, Don. ¿Cómo está? Espérate, vamos a probarla. Yo sé que... Amárrate. Espérame. Vamos a probarla primero. Tantita. ¡Ah! It's the fucking one. You guys, so I cut my hair. What do y'all think? Hey guys, don't forget to like, comment, subscribe, and turn on your bell notifications so you won't miss any of my videos.